imandu'a. Mba'épa ha'e ñe'ẽtéva ha mba'éichapa oñemohenda. Ta'angamýi peteĩháme jahechámakuri ñe'ẽtéva ha'eha upe ñe'ẽ oñandukáva tembiapo ha mba'apo. Péva ko ñemohu'ã ñanemandu'a porã va'erã. Ñe'ẽtéva niko ha'e hína upe ñe'ẽ oñandukáva tembiapo ha mba'apo. Ñañongatúkena ñane apytu'ũme. Oñemohenda kóicha. Peteĩhápe iñe'ẽpuandu rupi, por su fonética. Mokõihápe hetepy rupi, por su estructura. Mbohapyhápe hekorasapy rupi, por su acción. Irundyhápe imosusũ rupi, por su conjugación. Pohápe ijysaja rupi, por su forma. Poteĩhápe hekoambue rupi, por su variabilidad. Ko'ã mbohapy tenondegua mba'éichapa oñemohenda jey jaguereko ta'angamýi peteĩháme. Ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa oñemohenda jey ko'ã mbohapy ipahavogua. Irundyha imosusũ rupi, por su conjugación ñe'ẽtéva oñemohenda jey kóicha. 4.1 Ñe'ẽtéva tee, verbo propio. Ha'e hína ñe'ẽtéva hekopetéva ha imosusũme oipurúva jepi ko'ã ñe'ẽpehẽtai avaite ha papapyguigua. Jaguereko ñe'ẽpehẽtaikuéra jaipurúva ñamosusũ hag̃ua ñe'ẽtéva tee. Son verbos propios que se conjugan con las partículas de número y persona. Techapyrãme, aguata, reguata, oguata. Jaguata, roguata, peguata, oguata. 4.2. Ñe'ẽtéva teróva. Verbo predicativo. Ko'ãva katu ha'e hína umi téra, tero, teroja, ñe'ẽteja, oñemosusũkuaáva ha oñemboheko ñe'ẽtéva. Jaguereko techapyrã, che, che ao, nde, nde ao, ha'e, ijao. Jahechaháicha ñe'ẽrapo ao ha'e peteĩ tero sustantivo, tero jurugua. Péva ikatu oñemosusũ, oñembohekoambue rupi ha oiko chugui ñe'ẽtéva. Los verbos predicativos son aquellos sustantivo, adjetivo y adverbio que a través de un proceso de transformación se convierten en verbo y pueden ser conjugados. 4.3. Ñe'ẽtéva térãranguéva, verbo pronominal. Ha'e hína ñe'ẽtéva hekopetéva, oñemosusũva térãranguete moĩmbaha mbohasapyréva ndive, oñemosusũ avaite peteĩha ha mokõiháme, papyteĩ ha papyetápe. Techapyrãme jaguereko, Nde chejuhu, che rojuhu, ha'ekuéra ndejuhu. Jahechaháicha upe ñe'ẽ rapo ha'e peteĩ ñe'ẽtéva tee, verbo propio. Ág̃a katu ojoaju hese térãranguete, pronombre personal, upéicha rupi oiko ichugui ñe'ẽtéva térãranguéva, verbo pronominal. Poha ijysaja rupi, por su forma, oñemohenda jey kóicha. 5.1. Ñe'ẽtéva ijysajateĩva, verbo uniforme, ha'e umi ñe'ẽtéva oguerekóva peteĩ ysaja añónte ojepuru hag̃ua. Son aquellos verbos que tienen una sola forma para su uso. Techapyrãme, guata, purahéi, muña. Peteĩ hendáichante ikatu jaipuru. 5.2. Ñe'ẽtéva ijysaja'apýva, verbo triforme, ha'e umi ñe'ẽtéva oguerekóva mbohapy ysaja ojepuru hag̃ua. Techapyrãme, tasẽ, rasẽ, hasẽ. Kóva ko ñe'ẽtéva ikatu jaipuru mbohapy hendáicha. Poteĩha heko ambue rupi por su variabilidad. Oñemohenda jey ñe'ẽtéva kóicha. 6.1. Ñe'ẽtéva hekopeguáva, verbo regular. Ha'e umi ñe'ẽtéva naiñambuéiva iñe'ẽ rapópe oñemosusũvo. La raíz del verbo permanece estable cuando el verbo es conjugado. Ndaha'éi ku ñamosusũ ha iñambuéva iñe'ẽ rapo. Ahániri, naiñambuéiri. Jajesarekomi techapyrãme jaguereko guata, guapy, purahéi, kyhyje. Ñamosusũvo che akyhyje, nde rekyhyje, ha'e okyhyje, ñande jakyhyje, ore rokyhyje, peẽ pekyhyje, ha'ekuéra okyhyje. Naiñambuéi ñe'ẽrapo. Upéicha rupi ha'e ñe'ẽtéva hekopegua, verbo regular. 6.2 Ñe'ẽtéva hekopegua'ỹva, verbo irregular. Ha'e umi ñe'ẽtéva iñambuéva iñe'ẽrapópe oñemosusũvo. Avañe'ẽme jaguereko poteĩ ñe'ẽtéva hekopegua'ỹva. Los verbos irregulares, al ser conjugado, se modifica o se altera la raíz o la partícula de número y persona. Techapyrã jaguereko, A, U, Y, U. Che hay'u, nde rey'u, ha'e hoy'u, ñande jay'u, ore roy'u, peẽ pey'u, ha'ekuéra hoy'u. Jahechaháicha iñambue ohóvo ñane ñe'ẽtéva ñamosusũvo, upéicha rupi ha'e hekopegua'ỹva, verbo irregular. 6.3. Ñe'ẽtéva heko'ỹva, verbo defectivo. Ha'e umi ñe'ẽtéva noñemosusũmbáiva mayma avaitépe. Techapyrã jaguereko overa, otiri, osunu, oky. Ko'ã verbo noñemosusũmbái maymaitéva umi avakuérape, jahechaháicha oñemosusũ mbohapyha avápente. Son verbos que no se conjugan en todas las personas. Upéicha rupi ha'e hína verbo defectivo ñe'ẽtéva heko'ỹva. Néi, péicha ñamohu'ã ñane mbo'epy.